Kito barado di Jalan Sawah Jantan Taruang-Taruang. Nah, lah tibo di Taruang-Taruang. Taruang-Taruang namo dah, Bi. Panek-panek namo. Panek, guys, ya. Pulang kampuang. Pulang kampuang. Tu si Lipah namonyo. Indak. Lipah, Umi. Ko si Oleh ka pulang kampuang. Anak ndak suko dek kamera. Iyo, pulang kampuang. Tu ah pendakiannyo. Pendakian mesti. Lu ndaki lah, Lea. Sangat indah, dunsanak, pemandangan di Sawah Jantan, Kanagarian Taruang-Taruang Utara. Ah, tu nyo. Wih, jauah jalan. Taruang-taruang. Mah, mamak awak. Ko urang Taruang-Taruang. Nampak ajo urang Taruang-Taruang. Taruang-Taruang ah. Hah? Urang Taruang-Taruang. Yo, ko SD siko. Ah. Ndak lah, menurun mungkin jalan. Oh, iyolah, menurun. Baru sebuah rumah orang. Alhamdulillah, kito lah sampai di tampek baralek, itu baralek gadang. Nah, iko warga kampuang Jorong Sawah Jantan. Sehat semua, Ketek di agiah namo dek mande jo bapaknyo. Sapo panggilan? Endeh, lebih dua deh, Don. Iyo, bajalan tadi, baru anak salah, bentar, kan. Tas dulu. Bel, oh, ni mamak ni. Tas dulu. Makan. Dapat ka dalam, Mak, leh. Kami debo narang. Lu makan, Mak. Baru tibo lo. Baru tibo. Iya. Ha, mari kita masuk ke dalam tampek anak daro. Kita menuju ke dalam. Ha, urang lah sudah duduak niniak mamak. Ado nan lah pulang, kito pai makan lai. Kito nikmati makan siang di rumah baralek. Taruang-taruang Sawah Jantan. Ko 10 taun yang lalu kito tingga di siko. Kini saatnyo kito pulang kampuang. Anak keponakan kito dalam keadaan basuntiang di dalam. Izin, Pak. Assalamualaikum. Izin. Nah, yo, dipiliah, dipiliah, dipiliah. Ma nan ka makan, makan. Mak. Iyo, ka. Oh, ka nak. Iyo, ka urang rumah. Iyo, ndak bisa patang ko hari, reh. Ko jalan sajo ko hari. Iyo, ndak tadaki sorang, talok naiak Honda nyo. Pet, gimana? Iya, bisa tak? Tahan lah. Eh, ndak bolah ka dalam, tampek nak urang PSI apo dah. Ah, ko adiak kito di Talang Taruang. Eh. Lai. Anda baru tibo tu. Baru tibo lo. Terima kasih banyak. Coba. Lah, dunsanak, kito lansuang makan. Nah, liek anak-anak ko makan. Dengan lahap, Alifah, Olivia. Sakali ko pulang kampuang. Dek tau lah nyo di nagari Taruang Taruang. Nah, ko suasana di nagari Taruang Taruang tu masajiknyo. Nah, kito barangkat pulang. Acara baralek lah kito kunjungi. Kito keliling nagari Taruang Taruang. Yo, kito jalan. Ke Puskesmas Sawah Jantan. Puskesmas. Bismillahirrahmanirrahim. Kito barangkat pulang maluncur ka bawah lai, dunsanak. Mudah-mudahan salamaik sampai tujuan. Salamat tinggal nagari Sawah Jantan. Jalan di nagari Sawah Jantan. Mudah-mudahan jalan ko bisa nyo perbaiki dek pemerintah bisuak. Lah banyak jalannyo rusak. Mudah-mudahan ado perhatian pemerintah untuk mamelok jalan di daerah Sawah Jantan. Karano nagari di dalam masih banyak pemukiman perumahan dan warganyo sangatlah padat. Corannyo lah mulai tangga. Itu rumah Nina tu. Tu Abi tinggal tu. Ado urangnyo dalam, Bi. Ado urang dalam, Bi. Hah? Kita mulai memasuki turunan tajam. Ko modelnyo. Pemandangan yang indah. Luak lewat tan tadi nak, Be. Wah, tadi di bukik. Di bukik tu, ah. Tu, ah, awak naiak gunuang. Kok yang manurun tadi tu pendakian, pendakian itu penurunan. Nah, hebat, hebat. manurun tadi kan kancang tu, jadi pendakian-pendakian tu jadi seluncuran. Santiang kan? Ka sana bisa pai ka gunuang, nak meh. Apo tu? Wih, lah putiah reh Honda awak, dunsanak. Wih, baa caro ka turun lai. Jalan kaki salah. Jalan kaki salah, Bi. Salah jalan kaki, Wak. Lapeh, Bi. Jalan salah, ya. Weh, putiah reh Honda, oi. Dek, adek. Elok lah. Jalan lai, jalan. Kan kameramen ko, Pak. Eh, baru main deh, Honda putih. Cubo bengke apo belok salah rem. Pado bengke bawah tu. Lai melok rem santai. Masang tali rem isinyo. Rem tu sabanta urang melok itu.